Iya. Nggak jadi. Nggak tahu. Al-Guru. Aye. Ya, sekarang abang tuh, abang. Sini, sini lagi. Masuk itu, masuk itu. Ayo, nggak apa-apa, belajar aja, jangan itu. Iya, belajar aja. Abang mau beli dulu, ntar abang kembali. Bang Haji, Abang dulu. Hitam apa putih? Hah? Lagi, lagi, lagi. Itunya salah. Lagi. Ayo, ntar dipotong sama dia nggak apa-apa. Wah. Ya. Ayo, tenang, aku tenang nih. Astagfirullah. Dua, dua. Empat dulunya. Dari awal. Ayo. Ya, ya. Komplek. Tujuh ya salah. Abang. Ya, ini. Ya, itu Bang, ya. Bisa aja, Bang. Bener kata apa? Apa kurang atuh? Yang salah. Kalau udah nyari yang enak, usahain enaknya itu. Kalau pertama tiga, yang nyambung empat. Ya, iya, Itu iya. ngikutin soalnya. Pak, pak, dung, dung. Kalau balik angkat. Iya. Iya. Habis itu angkat baju. Oke, ya aja, Pak. Iya. Jadi, Pak. Bentar dulu deh. Ayo, Abang. Grogi ada, Bang. Gitu ya. Iya tuh. Ya Allah. Grogi juga udah pagi lo kan. Ayo juga iya. Datang berdua gitu. Yoin lagi. Nah itu yang bikin ini memang. Ini grogi ya.